gaax deix gorx-youz. Yie naaiv zuov gau yie mbuo lamh deix nyiemv aqv mv bei. Zuov gau lamh deix nyiemv loh ninh mbuo. Yie mbuo nduov mingh mangc wuov, ninh mbuo gorngv พุ่มพวง ดวงจันทร์ wuov dauh นักร้อง wuov ninh, ninh biauv yiem naaiv oc. Yie mbuo mingh mangc ninh, ninh mbuo zoux daaih lorqc. Loz haic mangc duqv mv nangc zien wuov. Borqv jienv ninh nyei mbuox nyei oc. Mingh mangc ninh mbuo zoux ninh nyei hunc cuotv daaih. 4 กิโล taux ninh, ninh yiem naaiv nyungc naaic wuov zanc naaiv. 4 กิโล taux. Yie mbuo zanc taux naaiv daaih loh, daaih mangc พุ่มพวง ดวงจันทร์ wuov dauh นักร้อง wuov ninh biauv yiem naaiv liuz, ninh daic mingh ninh mbuo zoux naaiv daaih benx ninh nyei wuov biauv daaih liuz bun mienh daaih mangc. Dongh naaiv oc naaiv, mbuo zoux naaiv พุ่มพวง ดวงจันทร์ nyei hunc nor. Naaiv ninh nyei, ninh baaux nzung daapc nyei heh oc naaiv, dauh zeiz nyei. ถวาย dongh gu'nyuoz deix nor zeiz nyei. Ninh nyei heh dongh gu'nyuoz deix nor. Deix zungv naaiv wuov ninh nyei รางวัล lo haaix fai maaih deix ninh mbuo maaiz daaih bun fai. พุ่มพวง ดวงจันทร์ naaiv oc. Dongh naaiv oc. นี่ มาจากไมโครโฟน โอเค ไฟมาแล้ว Mbuo bieqc gu'nyuoz zuqc duqv gauh heh aqv. Buatc hlopv nzengc mingh mv fioux. พุ่มพวง ดวงจันทร์ zoux ninh nyei hunc daaih. Mv deix naaiv ninh nyei, ข้างในนั้นจะเป็นอัฐิของป้าพึ่งนะคะ Deix naaiv ninh nyei heh. เป็นหลานใช่ไหม เป็นหลานสะใภ้ อ๋อ Naaiv ninh nyei heh oc, ninh daaih baaux nzung nyei heh naaiv. Maaih camv laengc oc naaiv. ราชินีลูกทุ่ง ใช่ไหม ค่ะ ราชินีลูกทุ่งค่ะ พุ่มพวง ดวงจันทร์ naaiv. มีสองคนค่ะ มีหุ่นตรงนี้ แล้วก็มีหุ่นอยู่ตรงนู้นด้วย ที่เคย ผมเคยมาอยู่ไปนู่น เคยได้ เคยให้หวยผมทีนึง ให้มา 27 แล้วก็ในฝันน่ะบอกขออีกตัวนึง บอกว่าจะเอาดูที่ขายเป็นเลข 3 นี่ไม่ซื้อ 27 ซื้อ 327 แต่ไปออก 227 27 hnyangx, 27 hnyangx wuov, ninh mbuo zoux norm faatv daaih ih zanc ninh daic mingh duqv 31 hnyangx aqv. Zaux พุ่มพวง gapv fangx naaiv. Haaix nyungc ninh, ninh nyei haaix nyungc naaiv? O, ninh mbungv. O, ninh nyei mbungv nyei naaiv gu'nyuoz naaiv oc. Naaiv oc. ไม่มี ขอร้องขยับ ขยับ ขยับ ขยับเข้ามาสิ Gauh mbuo zoux daaih gauh hnangv nor, mbuo mingh mangc gaax meih norm oc. พุ่มพวง ดวงจันทร์ วันนี้เมียนออนทัวร์จะพาทุกท่านไปดูหุ่นปั้นของนักร้องราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวง ดวงจันทร์นะครับ เรามาถึงบ้านเกิดของเขา ก็ไปดู ก็ได้ยินเพลงข่าวออกแล้ว พิมพ์ พิมพ์ ไปไหนมา ฮะ ไม่รู้ พุ่มพวง ดวงจันทร์ nyei ndau wuov deix dorngx naaiv. Deix hnoi mbuo daaih taux naaiv naaiv, daaih mangc oc. Yie naaiv lamh taux กำแพงเพชร naaiv, yie naaiv คลองลาน taux กำแพงเพชร mbu'ndongx naaiv. Lorqc jienv daaih naaiv mbuo gorngv haaix dauh mv hiuv naaiv naaic jienv ndau janx daaih oc. Janx daaih ninh mbuo mbuox mbuo daaih zuqc aqv. Taux naaiv daaih mangc dangh, dauh นักร้อง Dangh yie mbuo aengx mingh wuov jiex กำแพงเพชร aqv. Mingh กำแพงเพชร liuz yie mbuo faaux wuov jiex wuov เชียงใหม่ aqv. Daaih wuov huaav norm biauv naaic daaih ninh nyei biauv mv bei. Huaav naaiv. Zanc yie mbuo taux naaiv กำแพงเพชร daaih lorqc. Naaiv beiv daaih mbuo taux naaiv ก๋วยเตี๋ยวร้าน nyanc ก๋วยเตี๋ยว. Mienh ห้องน้ำ ก๋วยเตี๋ยวร้าน mangc gaax janx camv haic. จังหวัดตากนะครับ พ่อแม่พี่น้อง อีสานบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาเด้อ แต่รู้ติเนี่ยเพราะ จังหวัดตาก รู้ติเนี่ยสิเนาะ รู้ติเนี่ย รู้ติเนี่ย จังหวัดตากอ่ะ เขารู้มานาน โอ้ เขารู้มานานโอ้ จังหวัดตากอ่ะ Gauh hlo mienh muoz, mbuo taux naaiv จังหวัดตาก taux. Gauh hlo mv naaiv camv lorqc จังหวัดตาก. O, hnangv nyei จังหวัดตาก naaiv, yiem ตาก jienv oc. Haeqv jorm nyei nor. ตากแดด naaiv. Bieqc lorqc, bieqc จังหวัดตาก. Niaa, mbuo zuqc daic, cieqv ndaauv aqv. Cieqv ndaauv nyei gorngv mbuo zuqc jienv ninh taux zingh maix aqv nor. Daaih mbuo zuov mv duqv ninh lorqc, daaih mbuo jiex ndaangc ninh. Mbuo ninh oix mingh zingh maix naaiv zuqc zunc ninh mbuo. Naaiv Janx-Taiv deic-bung naaiv nyungc cie ninh mbuo กำหนด mv bun เกิน 90 กิโลเมตร naaiv. Mbuo kamv duqv siepv. Maaih zoux GPS jamc nzoih nzengc gorngv naaiv caaiv jiex ndaangc naaic. Naaiv jiex ndaangc wuov naaiv niouv siepv gorx daic janx. O, naaiv zoux hnyouv nyei biauv naaiv. เครื่องมือ ไทยวัสดุ naaiv, ห้าง maaih wuov ga'naaiv อุปกรณ์การไฟฟ้า mbuo nyei biauv laaix. Mbuo จังหวัดตาก mbuo se cuotv ga'nyiec mingh ตาก daaih mangc gaax hnangv nor maah. Norm 11, wuov laai mbuo nyei 13, saan mbuo nyei 11 lengh. Yietc zungv aeqv, 3760 บาท. น้ำคลองจังหวัดตาก แม่น้ำปิง แม่น้ำปิง mbuo njiec duqv bing camv haic oc naaiv. Daan mbuo nyei huaav daaih, daaih dinh huaav daaih. Dinh nyei daaih juangc norm dorngx. La'youz nyei dinh, la'youz nyei zoux ga'kaengx oc. จังหวัดตาก สมคำล่ำลือ ใครๆ ออกไปก็ได้ตากแดดแล้ว Daaih ninh mingh haaix? Ninh zuqc mingh ตาก. La'youz hiuv jauv nyei oc. ลำปางเนี่ย บ้านผมอยู่ลำปาง เลี้ยวซ้าย ลำปาง เลี้ยวซ้ายไปแล้ว ไปโลด. Mbuo mingh เชียงใหม่ aqv, mingh ลำปาง. Yiem ลำปาง mingh เชียงใหม่ nangh ndongc haaix go? 2 โมง ไป oc. เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วไปเชียงใหม่ ลำปางนะครับ ขึ้นเหนือ ขึ้นเหนือสุดของประเทศไทย เหนือสุดของประเทศไทยน่ะ เชียงราย oc. เหนือสุดของประเทศไทยน่ะ เชียงราย oc. จะได้มานำ Big C Big C เนี่ย camv dingc aqv. ไหน Big C ตรงไหน Big C นี่ อ๋อ นี่โลตัส อันนี้ Big C Big C โลตัสนี่ Big C อ๋อ น้องโลตัสนี่ ผมแจ้งคิวโลโก้อ่ะ คิวเป็น แต่โลตัสเหรอ แต่นี่ยังไม่ใช่ตัวนี้ เปลี่ยนบริษัท โอ้ เปลี่ยนคนบริหาร เปลี่ยนโลโก้ เปลี่ยนเจ้าของใหม่ เปลี่ยนเจ้าของอย่างนี้เหรอ เซ้งเจ้าของ ข้างหน้า ข้างหน้านั่นแหละ นั่นบ้าน พวกนั้นมีหาย องค์การบริหารนี่ก็ได้เป็น เราไม่ได้เข้าไป จังหวัดตาก mbuo mv duqv cuotv naaiv ga'nyiec mingh njaaux mbuo niouv cie jiex hnangv. แค่ทางผ่าน ทางผ่านเฉยๆ เราไม่ได้เข้าไป ที่นะ Welcome นี่ก็ได้นั่นนะ Welcome to ตาก โอ้ mbuo mangc gaax jiex oc. แล้วก็ Welcome to ตาก เนาะ ผมพูดภาษาอะไรวะ ภาษาบ้านเรา ไม่ใช่ นี่ก็นี่ก็ได้ ภาษานี่ก็ได้บุญ ปางนี่ออก เราตรงไป ไปลำปาง ไม่ไปตากแล้วคราวนี้ ไม่ตากแล้ว ลำปาง แห้งแล้วผิว ไม่ลำปางก็สุโขทัยต่อ ถ้ามาเดือนนั้นมันจะมีสุโขทัย สหกรณ์จังหวัดตราดนี่แหละ Zuqc maaih deix mbietc naaic, ndin saah Draa. จังหวัดตราด mv zeiz duqv naaiv ตราด ndiev daaih aqv. Mv norm naaiv ตาก aqv, gengh zien ตาก. นี่ก็รวม นี่ก็รถรวม บางกอก นี่ก็นั่นนะ บรรลัยจัดนี่วะ Biangh aqv naaic. Da'nyeic biangh nzueic nyei wuov. Baeqc nyei ndau wuov. Gaengh hiuv, naaiv bun wuov fu'jueiv mbuo, daaih mbuo taux naaiv Zingh Maix daaih loh, เชียงใหม่ โรงแรม yaac the airport greenery nor, norm โรงแรม aac, the airport greenery. Naaiv jienv wuov airport naaiv, naaiv jienv wuov สนามบิน nyei oc. Duqv mbu'ziex yiem ช่อง haaix nyungc bei. Jangx taux naaiv daaih oc. Cuotv cie loh mbuo. Zimv deix janx oc. Zimv deix janx oc. Deix cangx gaeqv cuotv. Hnangv nor, ninh cie kouv saah? Ninh cie kouv mv kouv? Lueic. Aa, daaih ninh cie kouv sung buoz gaax. Maiv daaih sung buoz. Kouv yaac. Aa, meih ninh cie kouv. Mbiv ni, ninh cie kouv nyei. Dungx niouv baac. ข้าม เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย ดี โอเค ยอดเยี่ยม Mingh deix. Mingh dangh haaix zuqc naaiv daaih mbuox nor. Ih muonz yie mbuo bueix naaiv lov. Ih muonz bueix njang hnoi hmuangx bueix. Norm โรงแรม aac. Ih muonz 600, 690, 700 lorqc. 700 บาท. Janx nyei domh TV loh haic oc. ออกไม่ได้แล้วเหรอ ดูสิ เข้ากลัวหมด ใส่แล้วเข้าไม่ได้แล้ว เห็นไหม Cuotv mv duqv loh mangc deix. Cie daaih ga'laauh cie gaengh faix nzengc mi'aqv, ninh mbuo cuotv mv duqv. Cie gaengh faix nzengc mi'aqv mangc gaax. Weic, biauv. สามพี่น้อง สามพี่น้องหันมา เป็นอะไร โอ้ เหม็นฉิวๆ เนอะ มันคือตดค่า ว่าไง เหนื่อยไหม Janx gorngv zuqc dangh nor, semx dangh diang nor. Deix gaengh zoux gaengh ziangx. Gorngv mbuo oix laangh naaiv bieqc gu'nyuoz zuov jienv ndaangc. Bieqc gu'nyuoz mbuo oix laangh aac. Gaax, mbuo bieqc naaiv gu'nyuoz mangc gaax oc. Gaax nyungc mbiauz, ndau deix zuov nyungc naaiv. Bueix yangh meih. Gaax nyungc ga'naaiv mbiauz naaiv, ndueic naaiv. Mbuo nyanc naaiv dongh daaih nyungc. Taux daaih loh, โรงแรมสามดาว. Bieqc oc. Bieqc biauv nziaauc oc. Domh dorc bieqc biauv nziaaux. Naaiv dauh yiem naaiv. O, mbuo yiem naaiv oc. Yiem longx nyei saah? O, daaih youz yiem longx nyei saah? Yiem haaix daaih? Yiem haaix daaih? Mungv Naanh. O, Mungv Naanh daaih oc. Mbuo mv dungx guon zuqc yie mbuo nyei gaengh oc, yie mbuo mv maaih fa'zeih oc. Mv maaih dauh. Haiz. Mbuo naaiv maaih sofa naaiv yaac au lai mbie, sorngx gaengh. Microwave maaih. O, yaac haiz wuov maiv ei. Ei, gu'nyuoz, yie mbuo nyei gu'nyuoz maaih, gu'nyuoz maaih. Ei, maaih. Yie mbuo nyei gu'nyuoz maaih ni. Naaiv maaih gu'nyuoz, gu'nyuoz horngh yaac maaih norm. Yaac zutv aqv. Horngh yaac maaih norm ei wuov. Ni, laangz laauh aqv gaax. O, yie mbuo liepv duqv norm ga'nyiec. Dongh maaz mv dungx guon gaengh oc, yie mbuo fa'zeih topv duqv naaiv nyei oc. Yie mbuo fa'zeih topv duqv naaiv. Mv dungx guon oc. Guon naaiv daaih lorqc yie mbuo nyei. Haiz. Mangc gaax meih nyei ndongc haaix yaauc. O, ga'yaauc mbuo. Maiv gaengh haaix duqv bieqc. Gaax โชคดีก็ได้แบบนี้ Zengc nyaanh naaiv. Naaiv, meih zuqc nongc fa'zeih oc. Maa bueix aqv. Haiz mbuo deix i dauh haaix daaih? Yie mbuo, mv dauh yiem Alaska, mv dauh yiem Mungv Naanh. Dauh yiem Canada, Alaska. Mv dauh yiem Mungv Naanh, mv dauh yiem haaix? Dauh yiem haaix daaih? Yie yiem Nyeic Guoqv. Duqv guon laaix nziex, guon yie mbuo lorngh zuiz mbuo nyei oc. Mbuo naaiv, o, yie naaiv fatv nyei. Muoz-doic yiem fatv nyei. Muoz-doic yiem deix fatv doic oc. Mv yaac ninh mbuo nyei air yiem gu'nyuoz haiz mbuo nyei naaiv maaih norm, maaih norm. Naaiv nduqc dic, โชคดีที่สุด Duqv. Naaiv พักผ่อนก่อน